Ciarì, famo un sorriso Ciarì, non fa niente Oh, poi stasera mi metto su YouTube Eccoci Che sta succedendo qui? Che siamo a fare la pausa? No, non ci si vede mai mai Salutate un po', salutate qua Salutate un po' Ragazzi, vieni a home, vi fa un gioco Sì? Sì fai...